Ҫавӑн пекех ларура Санкт-Петербургри Пӗтӗм тӗнчери 20-мӗш экономика форумӗн пӗтӗмлетӗвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Форум вӑхӑтӗнче Раҫҫей Федерацийӗн регионсен инвестици климатне хаклакан наци рейтингӗн ӗҫне пӗтӗмлетнӗ. Инвестици илӗртӳлӗхӗпе пирӗн республика тӑххӑрмӗш вырӑнтан улттӑмӗшне хӑпарнӑ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Ен промышленноҫ ӳсӗмне кадрсемпе тивӗҫтерессипе регион стандартне йӗркелес тӗлӗшпе Раҫҫейри 20 пилотлӑ регион йышне кӗнӗ. Ку проект промышленноҫ предприятисем валли рабочисем хатӗрлес енӗпе чи лайӑх ӗҫлекен регионсен опытне сарма пулӑшӗ. Унсӑр пуҫне Михаил Игнатьев Никита Белыхпа Киров облаҫӗпе пӗрле ӗҫлесси пирки килӗшӳ алӑ пуснӑ. Икӗ регион 15 ҫул каялла йӗркеленнӗ ҫыхӑнӑва малалла тӑсӗ. Субъектсем вӗрентӳ, культура, спорт, туризм енӗпе пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлӗҫ.